Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Sa kabaga Kuya Junta, day na ni nagtatalibong na justler digdi sa laog kang bus. Patabang daw po ngayon ako kaini kung sisi ang pwedeng makatabang dyan. Maray na pagkahapon po sa gabos sa nakaantabay. Sa pangaran po ka na regular nung nakakaibahan, si VP Henry Maceda. May tiga atinderan lang po siya na equally important na pagtripon. Dyan lang sa palibot. Niyaon siya dyan. Saro ini sa mga dakulang pagtripon dyan. And tigpa po din ikang Albay Provincial Police Office. Naglo-loading lang siya, Chad. Kaya ako po muna sinong mga kaibahan, muna na pagkahapon, habang kamo dyan po nagmimerienda, sa iman po kamo na lugar, digdi po sa probinsya kan Albay, maray na pagkahapon po, medyo nagsurusildang, aldaw ngunyan mainit-init. Taon ni daw una ko tatay dyan tabi ki background mo dyan, kung arin ang pinakamagayon mo dyan, sa iling mong naaangkop ngunyan na pagkahapon. Para po sa mga muyang mag-send kan sa inang mga mensahe, pwede po kamong mag-text sa kuyang number na 0915-415-4899. Again, 0915-415-4899. O kaya naman duman po sa mga nag-scroll kan sa indong mga Facebook, pwede po kamong mag-message or mag-comment po sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. And syempre, mag-arantabayan po kita sa God alas 4 nin pagkahapon. Nata daw Kuya Jun, taan mga Pilipino, sabi nga nininda, mas dakol ngayaan chances na mas dakol na mga saluwas kang nasyon itong mga dayuhan ang nai-in love. Dakol po baga kitang mga friends from, ayan na. Pwede ako yung baile. Kainiton, Gari na lang sila ako ni Kuya Jun kang aircon. Mainit di po Kuya. Dakol bagangunan Kuya Jun ang nauuso and Chad na may mga afam sa mga tiga-arapod baga mga afam na nai-in love talaga sa mga Filipina or Filipino or sa mga babaeng taga-ibang bansa ang nai-in love po sa mga Filipino or Filipina. Nata daw yan. Aramon ta daw po kung nata daw may mga rason na mga taga-ibang nasyon o ibang lahi ang nai-in love po sa Filipino. Sabi po digdi sa sarong research, sabi digdi sa culturechip.com, igwada po nin mga rasones kung natataan mga taga-ibang nasyon ang nai-in love po sa mga Filipina or Filipino. Ang saruda dyan Kuya Jun sa mga rason, iyuan, they welcome you with open arms. Iyo man ang mga Pilipino po baga, midbid iyan sa indang pagiging hospitable. Itong si say dawa dyan na bisita, kada bes na may maabot dyan sarong, itong marayan sa imong pakikitungo. Sabi digdi, an special well-known characteristic of the Philippines and its people is hospitality. It's one of those identifying traits associated to closely being a Filipino. Kadaklanda po sa mga Pilipino or talagang ang gabos ng mga Pilipino warmly accepts guests comes to Filipinos so naturally it almost seems hardwired into their system because as much as Filipino love their culture and country, they will gladly share it with any visitor who extend the same love. Yan tamang-tama ini dahil taan mga Pilipino manangga dawa sa inmo darahon pagiging hospitable ka yan and talagang wini-welcome nila anuman an sa imong kulay, anuman an sa imong gender at the same time sa inkaman pong hali, saro po yan sa mga traits o gali po kan mga Pilipino na talagang i-welcome kaninda. Ang panduwada po iyuan, memories to last a lifetime. Sabi na digdi po mga Pilipino talagang makakamati ka or once na nasa Pilipinas ka, mamamatian mo na ika-unwelcome sa inda. Day mo mafe-feel na baho kaninda bisita lang
or bako ka ituturing kanila na bako iba. Bago ta po yan ipagpadagos, kaunta muna ang mga informasyon hali dyan sa luwas. Nasa linya po si Kuya, ano po tatay, si sang mainot dyan sa duwang iyan. Si Ate Ange, okay. Si Ate Ange ang linya. Sige. Habang tiga halata-halata po ang mga linya, tanganing maaraman taan mga pangyayari dyan sa palibot. Garit sa tig Abo na tatay, sun mag-on kang sa muyang digdi. Si Ate Ange Galero po ang nasa linya. Maray na pagkahapon po, Ate Ange. Hello? Ate Angie? Hello? Ang namamatay ko, Kuya Jun, raga na. Hello po? Hello? Habang tiga ayos sa po ang linya, kan telepono dyan po sa technical. Maray na pagkahapon muna kay ringing lang daas, sabi ni Ate Angie. Ringing ang cellphone. Maray na pagkahapon kay Vincent Latosa, sabi na good afternoon Ate Angel. Kay Divine Barhabisco. Yan, nasa linya na po si Ate Ange. Ate Ange, maray na pagkahapon sa imo. Go ahead po. Maray na hapon, Angel. Maray na hapon sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, ngunya na pagkahapon, minalawas pa sa nini, kinonfirmar kan Commission on Elections o COMELEC Albay na nagpalawas na nin Certificate of Finality an COMELEC and Bank may kinaaraman digdi sa naging disqualification case kontra kay Gobernador Noel Rosal. Inian mismo na pag-araman niya na pagkahapon kundi si GB News kay Attorney Maria Aurea Bobunao na pamayokan COMELEC Albay kung saan susog da digdi sa apat na pahina o kaya apat na pages na Certificate of Finality kan nakalihis na September 19, 2022 parehong ang petitioner na si Joseph San Juan Armugila as in ang respondent na si Gobernador Noel Rosal nakareceive kan resolution kan First Division kan COMELEC may kinaaraman pagaduman tabi Angel sa disqualification case dahil sa pagiging embelto kay niya sa uning payout kan tupad sa mga tricycle drivers and senior citizens. Kan September 23, 2022, nagsangat ni motion for reconsideration an Kampo kan Rosal alagad nagsangat man kan September 29 ni MR an nasambit ang petitioner kontra kay Rosal. And kan wala baga kami Angel kung magigiramdaman ta Nobyembre 18, 2022 yun ini so paluwas kan COMELEC and Bank na desisyon maninda may kinaaraman duman sa parehong MR na affirmative duman sa petitioner o kay Armugila. Sa ngunyan, after kay ito pagtawanan ni limang aldaw, upon receipt kay itong resolution ang kampo ni Rosal para magsumiter ni certificate of certiorari. Pero okay, ining matawanan ni restraining order gikan sa Supreme Court alagad sagot sa ngunyan Angel wala ni nare-receive na certificate okay temporary restraining order na iyon magiging rason ko ta para makatukaw man kinaray sa pwesto si Governor Rosal. Dahilan kaning sitwasyon na ini nagdesisyon ang COMELEC and Bank na ipaluwas ang Certificate of Finality kung saan pagdideklara na final and executory na ang resolution na may kinaaraman sa disqualification case kontra kay Rosal. Alagad sa ngunyan, nakipag-urong kita kay Attorney Bunaw, sinabi niya na pighalat pa maninda na guidelines gikan sa COMELEC Manila kung ano na ang sunod na step may kinaaraman sa posisyon kan pagiging governor dyan sa Kapitolyo Provincial kan Albay. And ini hali pa sa ini sa COMELEC Manila and sinda mismo ang ma-promulgate o kaya ma-execute kini bakuan sa indang opisina digdi sa COMELEC Albay. Saro pa sa mga babana-bana digdi ngunyan sa Kapitolyo tabi Angel, tanganin na ma-execute ini kinakaipuhan na maipahiling ka na DILG ang date of execution na iyon mapormalisar ka na inkasuman na pagparalitan, paglusad sa pwesto ka na presenting administrasyon
dahil nga nidigdi sa nasambit na ng desisyon kay resolution kan Comelec and Bank. Sa mga oras ni Nita B. Angel, pigahalat naman ang lado o kaya ang kampo ni Gobernador Rosal na yaon ngunyan presente sa Metro Manila dahil sa may piga-asikaso ni duman sa Korte Suprema. Imposible na sa mga masunod na oras, iwaman na magluwas man na mga dokumento sa PLS gikan sa indang kampo. Alright po, Ate Ange. So, kumbaga, Ate Ange, halatunta na lang po sa magiging desisyon and mga hero-hero dyan sa laog sa Kapitolyo Provincial Canalbay. Tama. Ana execution kini Comelec Manila and DILG tay sinda man girares kumaso since ang gobyerno provincial baga part kan jurisdiction kan DILG. Opo, Ate Ange. So yan ko na tabi Angel ang sa tuyang dagdag na informasyon na haligig sa Comelec Albay and pigubantayin taman ngunyan ang mga hero-hero sa Kapitolyo Provincial. Ang Galero, DCGP. So yan po mga tugan, mga pangyayari po dyan sa Kapitolyo Provincial Canalbay. Kaya duman po sa mga nagaharapot, kaso bagong aga, dakol na dyan na nanutaran na kapulisan sa palibot. And based sa indang explanation, ito lang dapo ang pagpapakusog ka na seguridad dyan po sa palibot kan Old Albay District, particular na nga po dyan sa Kapitolyo Provincial Canalbay. Kung anong taman po ang informasyon, hali pa dyan sa luwas, nasa linya si Kuya Luwens Barsana. Kuya Luwens, maray na pagkahapon po sa imo. Go ahead po. Salamat tabi Angel, maray na hapon sa mga paraan tabay. In tototang basahon ining kodesisyon kan Commission on Elections na nakakaputan ngunyan kan DCGB News na papel may kinaaraman sa SPA number 22-031 na ining NBAP sa paagi ni Joseph San Juan Armuhila versus Noel Rosal may kinaaraman sa Certificate of Finality. Whereas the Commission, First Division, promulgated a resolution in the above entitled case on 19 September 2022, the dispositive portion of which reads, wherefore, in view of the foregoing, the Commission and Bank hereby denies in the motion for reconsideration dated 20 September 2022 filed by Respondent Noel E. Rosal and affirms the resolution of the Commission, First Division, promulgated on 19 September 2022. So ordered. Whereas, on 19 September 2022, both the petitioner and the respondent through the councils received the 19 September 2022 resolution of the Commission First Division through electronic means using the official email address of the Office of the Clerk of the Commission. Whereas, on 23 September 2022, the respondent filed a motion for reconsideration assailing the 19 September 2022 resolution of the Commission First Division. Whereas, on 29 September 2022, the petitioner filed a comment or opposition to the motion for reconsideration of the respondent. Whereas, on 18 November 2022, the Commission and Bank promulgated a resolution affirming the 19 September 2022 resolution of the Commission First Division. The dispositive portion thereof reads, wherefore, in view of the foregoing, the Commission and Bank hereby denies the motion for reconsideration dated 20 September 2022 filed by the respondent Noel E. Rosal and affirms the resolution of the Commission First Division promulgated on 19 September 2022. So ordered. Whereas on 18 November 2022, both the petitioner and respondent through their counsels were served the 18 November 2022 resolution of the Commission and Bank through electronic means using the official email address of the Office of the Clerk of the Commission. Whereas Section 8 of Comelec Resolution number 9523 in relation to Section 13B, Rule 18 and Section 3, Rule 37 of the 1993 Comelec Rules of the Procedure provides that a decision or resolution of the Commission and Bank in a special action shall be called final and executory after 5 days from receipt of the decision or resolution unless restrained by the Supreme Court. Whereas no restraining order has been issued by the Supreme Court within 5 days from receipt of the parties of the resolution that would preclude the 18 November 2022 resolution of this Commission and Bank from being final and executory. Nagluluwas tabi digdi Angel na wara ni na ipinaluwas na TRO ang Korte Suprema sa laog kan 5 aldaw matapos na magdesisyon ang Commission on Bank tan Comelec.
Kaya ang nakalagdig din now, therefore, in view of the foregoing, the resolution of the Commission and Bank issued on 18 November 2022 is hereby declared naka-capital ini, final and executory under the COMELEC Rules of Procedure and COMELEC Resolution number 9523. So ordered, given this 25th of November 2022 in the city of Manila, Philippines. And nagpadara ka ining nakapirma digdi si Attorney Genesis Gatdula, kan clerk of the commission. So yan tabi Angel an kabilugan kay ning binasa tang intoto na desisyon kan certificate of finality na ipinaluwas kan COMELEC Central Office may kinaraman sa pagkakadiskwalipika kay Gobernador Noel Rosal bilang gobernador dahil susog sa reklamo ni certain Joseph San Juan Armuhila nagpaluwas nin local fund alegado an nasambitan ng opisyal sa laog kan 45-day election ban na ipinagbabawal sa nasambitan ng nakalaag digdi sa orden na ini. Mga dagdag na pareta hali digdi sa luwas. Ako po si LBB. Thank you so much, Kuya Luen, sa mga dugang na barata. Tamang oras po sa Radyo DZGB, alas 3:24. Ayun si Kuya Al. Ano ba Kuya John? Ma-time check muna kita or ilalawag tayo yan? Kuya Al, maray na pagkahapon po sa imo. Yes, tabi maray na hapon, Angel, aramo damay sa tensyon. Bako sanaan Kapitolyo, kundi magindigdi sa City Hall sa sitwasyon na ini, kan ining mga kasong ini na pigampang kan mag-agom na Rosal. Kung matandaan ta kan uminaging Biyernes, nagluwas iyan na desisyon kan COMELEC in bank a pabor sa petitioner na si Joseph San Juan Armuhila, kung saan pinirmahan kan 7 komisyoner ang disqualification kay Gobernador Noel Rosal. Ngunya na sima naman, lalong ngunya na Biyernes na naman, iba man ang namamatian digdi sa City Hall. Si Mayor G. Rosal baga, ikaw magkipig hampang na parehong kaso, pero hali sa second division kan COMELEC in bank. Kaya pigalat man ngunyan kung ano ang naging desisyon kan second division COMELEC in bank, kung naiiba man duman sa naging desisyon para kay Gobernador Noel Rosal o maging parehas man sana ang magiging desisyon kan COMELEC in bank. Kaya atensyonado, maging digdi sa City Hall, nariparota na may mga naka-secured man na mga police, although na aranimas na sa Kapitolyo, pero parte ini daw kan pag-mamantener sa naman kan pasyor din kan mga pulis ano man ang mangyari any moment sa mga desisyon na yan na nagruluwasan, lalo na ining latest ko niya na pagtuwas na kan finality duman sa naging desisyon laban kay Gobernador Noel Rosal. Iba man tabi sudigdi sa City Hall, iba man na division kan COMELEC in bank, second division duman sa Manila, iba man ang galat sa City Hall. Kaya sa sitwasyon talagang tensyonado ang mga taga-Kapitolyo and damay man digdi sa sitwasyon ngunyan sa City Hall. Yan ang update digdi sa Albay District, Angel Alarmario. Thank you. Baretang sunod-sunod. Thank you so much, Kuya Al. Kung taman po ang linya ni Kuya Jimmy na salita. Kuya Jimmy, maray na pagkahapon po sa imo. Yes, salamat Jael sa may relasyon pang mga istorya. Nasa pagtututok man kita sa kunata regwadyan nin presensya kan kapulisan nag-ugid man kita kan mga informasyon hali digdi sa Albay PPO na location digdi sa syudad kan Ligar. Normal na reaction dayan kan Philippine National Police na sitwasyon na nahiling diyan sa palibot kan Kapitolyo magin diyan sa may City Hall, and base sa nakukuha niya tong informasyon, Albay PPO an nag-dispatch dyan sa panganginot ni PD Fernando Cunanan Jr. Natural na
reaction ini o kaya parte ni kan police visibility dahil nga nita igwabaganin na movement o ito na binarita ni Lawrence iyo an pigi andaman na baka may mag-isip ni ba na plano mas maray na dana preparado an police kaysa o dyan an reaction sa normal sa sumada normal visibility an presensya ngunyan kan kapulisan dyan sa palibot kan Kapitolyo. Sa ibong nalado, mga naghahapot natural, may mga maghapot tabi Angel, kung hain ngunyan si Gobernador Noel Rosal. Si Gobernador Noel Rosal Oto sa nag-attender kan DTI Trade Fair sa programang Saud Concerned Partner Digdi ang DTI as in provincial government nin nagpupuon na sa tahaw ngunyan ki programa na kung saan nagsushowcase ka na mga produkto kan mga albay duman sa Shangri-La Plaza sa Mandaluyong sa Manila. Kaya pagkan gobernador sa mga members kan sanggunian panlalawigan kung saan sa obserbasyon normalon man sa nandaan hero-hero relax ang gobernador sa ibong kan digdi sa albay iyo ang pinag-uurulayan sa momentong ini. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita di si Jimmy News. Baretang sunod-sunod. Yan po, salamat po Kuya Jimmy. Yan po ang mga pangyayari dyan po sa luwas. Actually, kasi bago pang aga iyan, pigaaran tabayan dyan. Actually, natural iyan Kuya Jun na talagang makikidit ang kadaklan. Dahil anta, imagine, nasa almost 400,000 plus na mga albayano ang nag-vote kay Governor Noel Rosal and talagang makaka-affectar ini sa lambang albayano. Bako lang iniduman sa mga nakatukaw sa pwesto itong sutig rereklamo and then sa mga both sides kayan and mismong ana Comelec Albay Buoga kaan si Attorney Maria Aurea Bobunaw habo na po muna magpapara paluwasin anuman na komento about dyan dahil sa active both sides kaya na duwang lado po na yan kaya halatunta na lang po na magiging resulta kayan and let's hope and pray na kung ano po ang best para sa mga albayano, iyo po sa mga masunod na aldaw, iyo po marirealize. And ang tamang oras po sa Radyo DCGB, alas 3:31. An oras hatod sa Indokang Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Bimeg Integra Worm X. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabicolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia. Aramon ta alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Tay, hindi ka nawawalan ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight.
Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga Albay. Oy, Pinky on mo, baby, Pinky on mo. Balik na po katagdi sa programang Pinky on Mo Baby. Ako man po agrarian sinong mga kaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Si VP, sabi na sa kuya, malilate lang da siya. Pero day ko aram, day ko sure kung makakaabot siya before 4 in the afternoon. Taod-taod ko na ipagpadago sa kuyang napuunan na topic. Kung natada at ang mga Pilipino or dakol na mga ibang lahi or maski nga ni ang Filipino na in love sa kapwa ninda Pilipino. Aramon ta muna po ang mga pangyayari sa showbiz. Kaibanan syempre ang matap na chair. Basta pag nawara kami digdiki mga tulong aldaw o sarong simana. Legwakar iyan. Ayon sa kuyang kasangga, pon ka siya maglog digdi sagod sa ngunyan and sa masunod na aldaw di ako nibabayaan. Wag mo akong iiwan Francia May Boras alias Chapasing. Hello, namurosot lugo daw ka itong tinaramo. Hello? Sa mga paraan tabay tadakulin kita, nailing ko malabing 50,000 ang mga parahiling tangon yan sa live. Marahay na hapon tabi sa Indo. Sana marahay ang sa tuyang merindalan dyan. And ang sasabi lang, sige na, go ano lang kamo, go lang kamo sa everyday life nindo. Despite ka mga nangyayari sa kapalibutan ta. And Yes. we pray na lang na sa best interest kan mga Albayanoan mangyayari. Tama naman yan.
Pero ano ang showbiz ngunyan Francia natin? Oni na ang showbiz balita. Ibinunyag ni Chris Aquino na siya masairarom sa posibleng sobra 18 bulan na diagnosis as in treatment. Mientras na pinasalamatan kay ni ang mga padagos na nagpapangaji para sa iyang pagrahay sa taho kan laban niya kontra sa autoimmune illness. Ang Queen of All Media nagtaunin bagong update banungod sa iyang salud pagkatapos ni halos 3 bulan sa pagikan sa iyang Instagram page. Dahil sa allergic ang aktres sa iba-ibang klase nin bulong as in steroids, aminado ang mga doktor kay ni na siya sarong challenge alagad ang mga tests ang madeterminar kung anong treatment ang dapat na as in best para sa iya. Siya man as in ang mga aki niya ma-extend nin pag-star ngunyan sa Amerika as in sinabi man kay ni na siya extremely immunocompromised kung sa in Ate Angel anhurin niya pang pagpasyar sa mall o restaurant kanakalis pang Hunyo. Si Aquino, pinakahuring nagtaon in public update sa iyang salud kan Septyembre, kung saan piniliwanag niya na siya na-diagnose nin 4 na autoimmune diseases as in siya nakaka-experience nin manifestasyon nin posibleng ikalimang helang. Grabe man ang namamatayan ni Chris. Enot kay ni Francia, ano nga ni helang niya? Ito nga ning autoimmune disease pero manlain-lain siya, 4 na manlain-lain na klase. And before siya magpa ibang bansa na iling gusto kamugtakan sa iyang salud na talagang maniwango na. Nagniwang talaga siya. Tapos syempre nag-undergo siya ki mga treatment tapos dakulon syempre ibabawal sa iya. Tapos dahilan man sa pigmamati niya kung kaya ito man so nagkakausa para mag-lose man so weight niya. Oo. And sisay nga ini si Chris para naman sa mga di nakakamidbid. Para sa mga di nakakamidbid, si Chris Aquino po ang tugang kang sa tuyang dating presidente na si Noynoy Aquino. And siya man ang midbid bilang Queen of All Media. Queen of All Media. Tapos si Chris Aquino baga, kaiba siya duman na feature, kaiba mga co-stars kan Crazy Rich Asians na pelikula. Yan si Chris Aquino. Diba? Dati may talk show iyan ka ito sa ABS-CBN kan siya aktibo pa man giraray sa show business, sa mga interviews niya, mga showbiz. Ano nga ni ano niya ka ito dati? So, program niya? Aquino and Abunda Tonight. Aram ko, di ba? Tama? Iyo, so, diba na, iyo manangga, iyo, tama. Pati so, entertainment, so showbiz entertainment niyang palabas, every Sunday ka to dati, kang bago mag-go-in bulilit ka to eh. Alat, di ko na, na ito? Di ko maano. The Buzz. Iyo, The Buzz. Kaiba niya pa ka to sina Boy Abunda, and naging pamoso siya, naging midbid siya ka na nakarelasyon na nagkapirang mga celebrities man. Kaibahan ang sarong basketball player na iyo ang ama ni BMB. Bini Bimbi. Yes, correct yan. Kaya ang unyan, nakulun man na mga supporters kanyang nagaantabay kung kumusta nang kamugtakan niya. Tapirang bula naman siyang nagpaparamdam or nagkaigwa siyang haya to sa social media dahil man nga ni sa kay puwan niyang magtauning atensyon duman sa pagpaparahay niya as in pagpapabulong. Kaya para man sa mga supporters ni Chris, nagpapasalamat man ang actress sa mga padagos na nangangaji para sa iyang pagrahay. Yan po ang mga update. And ngunyan lang nagtaonin update si Chris. Ngunyan lang si Chris nagtaonin update. Kaya ito man sinaan bareta tangon yan para sa showbiz updates. Ate Angel. Sige, habang day ko aram kung sa kuya lang ba ining just computer day nagagana or talagang day talaga siya nagagana. Baya isa na. Yaon sana ako digding unay. Anong unay kita? Oron-oron ng unay. Oo. Pero aram mo daw, Francia, na dahol daan na mga Filipino ang nagugustuhan na mga taga-ibang ay, nasyon. nata daw iyan. Feeling mo, duman mo na mahanap ang sa curious inyong dawan. Man ako. Feeling ko, kung wala na talaga din yung pag-asa, maduman na sana ako sa Amerika. Madali yun sana yan. Oo. Sabi na digdi kaya, Francia, ang saro sa mga rason ko natata, mas gusto or madaling nagugustuhan kan mga dayuhan ang mga prone digdi itong sa mga kababaihan, mga Filipina. Sabi digdi, they welcome you with open arms. And sabi pa digdi, ang mga Pilipino da po itong di kayo na iti-treat na ikangaya bisita, pero ang treatment sa imo, iyo ang parte kan pamilya. Iyo mo nang no? Kada bis kitang may mga bisita. O di okay lang ngayaan, di ka mo ngaya masupog. Kita-kita man sa nangaya ini. Super hospitable ang mga Pilipina, 'di ba? Grabe mag-asikaso. Tapos sabi pa digdi Francia,
they feed you as well as your grandmothers. Ang mga linya kay ni Franz, sabi na, kaon pa nga ya. Mara na nga di magkaon nga ya. Maalaga. Saro daw po yan sa mga tigahanap na karakteristik kan ibang bansa. Kung natataan mga Filipina or Filipino, namumuyuhan ninda. Kaya man palan. Arog palan ka ito. Dahil sa pagiging maalagaon, pagiging hospitable man, diba? Sin ka nakailing na kadakalan sa mga Pilipina talaga ngunyan. Ano daw ka magsain-sain ka man na magduma na arong, di ka makailing di ka lamang agdahon. Gari, tapos ang inagda ka, mara na nga magkaon ng kita, ang pagtubod sa imo, aday man po ngayon masusupog, ito pala nakikaon na. Ata na. Tapos, inagda ka na, nagkakaon ka na, may titutangro pa sa imong saro pa. Yan, iyo. Yan ang saro sa mga maray na ugali po kan mga Pilipino. And saro pa, iyuan, saro da sa mga characteristic Franz, iyuan, among the friendliest people you'll come across. Wow, tunay mananggad. Makiamiguhon man baga ang mga Pilipino, ang mga Pilipina. Bako iyan, so, paano baga sa iba, ang ibang mga culture man, so, di talaga masyadong approachable. Pero kita talagang vibrant ang sa tuyang presensya. Maski data nga ni baga midbid, tas mailing mo lang matango ka, smile ka, mag-greet. and talagang mailing mo na dakol ang circle of friends. Halimbawa, barkada mo, pero may kitang magkaibanan, tas kaibanan mo man si barkada mo. Ang tendency ka, si mga barkada mo, magiging circle of friends ko naman. Buda, saro pa, may iling mo man, evident manin, mailing ta, urul na ka na garin para irilingan dyan sa luwas. Ayun yan ang rasonan, igwada po kay maray na fantastic sense of humor ang mga Filipino. Kakaiba man talaga ang humor kan mga Pilipino. Kakaiba magpaulok. Sabi ni, di ko aram, tugang mo gayo din sabi ni Sir Mark Anthony Boras, makiamigo, mga best marites, maski midbid, makikitsika, bako midbid, makikitsika. Tugang mo ini? Tugang ko yan. Hello pala tabi sa mga taga Bureau Fire Station. Yan dyan, sa may mismo kang cathedral na estasyon. BFP dyan sa may Sipak 2. Yes, BFP dyan sa may Sipak 2, marahay na hapon tabi sa mga paraan tabay pati dyan sa kuyang tugang na nakikichismis ngunyan sa mo. Pati yung tama ng Franz, yung mga nakaantabay sa tuyang, di ka nga mag-ali dyan, dipisil na ako solo. Maray na pagkahapon po sa gabos na nakaantabay sa samuyang DC JB News Online, si Vincent Latosa, si Divine Barha Bisco, na reparo ko ni Trash. Pag ini si Ma'am Divine nagko-comment sa Facebook, naghahapot siya, sabi na, how are you po Ate Angel? And importante na, kumustahon mo sa imong pag-iriba and sa imong sa palibot. Kaya okay man po ako Ma'am Divine, and thank you so much po sa pagngungumusta sa kuya. Yes. Sabi ni Ma'am Teresita Jacobo, di ka naka-online? Naka-online ako. Ilingon taman daw lugot, ang aning matabangan taka. Huna ko, ikaw mabasa. May maginibo ka man lamang mo na pagkahapon. Sige, ako mabasa. Hello man. Sa mga dapat i-screen, alam mo na ang gagawin. Yes, tama. Article number 10. Oh, diba? Phone calls, messages. Yes, should be verified. Sabi ko na sa'yo mo tatay dun, matap na sir, iniinda na sana daw. Sabi ni Ma'am Teresita Jacobo, good afternoon. Hello man daa, o good afternoon daa, watching from Ginubatan, si Nelly Ordonio Sisman. Hello. Si Sir Nelson Serrano sabi na good afternoon Ma'am Angel, watching from Tanawan, Darasa, Tanawan, Batangas. Ay, natado ba yung inita? Limitado sa nang naiiling tang comment tigdano, pero anyway. Dapat kaya Ate Francia, sa una pa lang, naka-open ka na ng application para mag-appear itong mga comments. Ang maabutan ko, so pinaka-recent pa sana. Sabi ni Ma'am Bingy Magishi, good afternoon Miss Angel, kay Sir Siram Jason Webos. Eto, good afternoon da kay Sir Erning Molar Jacob, pati man kay Noli Regachuelo na nagtaunin komento man manood sa issue kasi bagong na tukarta. Tapos watching from the city of General Trias, Cavite, si Josh Fresnido. Marahay na hapon tabi dyan sa mga taga General Trias, Cavite, pati man kay Homer Realista Lola. Good afternoon man po sa Gabos, pati man kay Hannah Goldie Amor.
medyo late. Kaya ako, good afternoon po, Ate Angel. Good afternoon. Oy, aram mo ba, ini si Hannah Goldie Amor, 13 years old pa lang siya. 13 years old? Oo. Pero di ka magalas. Ako, pa ako, di si GB na. Pero permi talaga ining nadadangog ko na gagrita man. Permi siya nakaantabay. Salamat, Tabi. Dei ka mong patanid. Ay, ding putol. Ding patod. Ding patanid. Sa lala na baga, sa ginamit ang term. So, yan na po mga rason, Francia. Kung natadaan mga Filipino nagugustuhan or madaling magustuhan kan mga ibang lahi, ibang kulay. Pwede na pala nako. Diwan po sa mga naghahanap. Igo po kami ni Tolo, si Kuya Chad, si Francia, tapos si Thersia Mariletana. Maray na pagkahapon kay Tita Thersia Litana. Ano Kuya John? Sa Amerikana sana? Day ngun yung kiswerto digi sa mga Pilipino. So, sa ano na sana? Sa ibang nasyon tapos, na sana? pasalabungan ko na sana kapag uli ko digdi, ki blue eyes na aki. Ay, garisala. Ay, grabe ka mo Sabi niya, Sir Josh Fresnido, ikaw nabibasa sige, ako mabasa. Gari nga, nabasa ko naman iyan kay Josh Fresnido, pero i-check naman giraray. Sabi ni Josh Fresnido, ay niyan, watching, ito na nga ni, from General Trias, Cavite. Nabasa ko naman, ini kasubago. Tapos si Nympha Latoga Diesta. Hello, tabi, nagaantabay man siya. Pati man sa iba pa, nayaraon digdi sa live feed ta. Pati man sa mga nagdadangog sa radyo ngunyan. Lalo na ang iba na pag naagyan ko nga ni, daw sa barbershop, minsan, nakaantabay man sinda sa mga kapitbahay nadadangog ko duman sa may... Naging greetings. Naging greetings. Duman sa may pagkaan kitchen ninda, makusugon sa radyo. Di si GB talaga, nakaantabay. Sabi ni Josh Fresnido, good afternoon po sa Gabos na Bicolanos. Kindly extend my warmest greetings sa family ko dyan sa barangay Kokok, Kabitan, Bulan, Sorsogon. Pirmi pong nakaantabay sa Indo while naka-break time sa kuyang klase. Magklase po kay Maraya. Yes. Uniman si Lay Medjavillo Baloloy. Good afternoon po. Nice tandem. Ay. Day mo mas nice kami pag nawagwara sa mikropono. Ano po man, Francia? Abo na baga ka ni mag-on na computer digdi. Bayay sana. Di man kan mapapunduan sa tuyang digdi. Pag-ororon. Ang nakakaiba na ni po sa Lalo Technical, si Kuya John Napoles. Sa IT niya po dyan si Richard Dastor as in si Thersia Mariletana. Sa newsroom niya po dyan si News Director Edwin Peralta. Nakamonitor si News Manager Mar de la Cruz. Siyempre ang sa kuyang kasangga si Francia May Boras. Ako po ang sinong nakakaibahan sa pangaran po ni VP Henry Maceda. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various